Imagínate. Cocino, lavo, plancho y todavía me roncan. Es que sí, así suena Cintia. No, pero eso está bonito. Ya, déjame ver a tu tía. Ah, sí. Ya está acá. Ya queremos ver cómo ya está. A ver, escucha. Pero ahorita Son bien feos. ahorita está en nivel 1 ahorita. Está en nivel... Te digo que me bolean mucho con el ronquido, me bolean mucho con los quejidos, ¿no? Pero ya es así como... Ya nomás pasa así. todo. No, pero además de chiste. Okay. O sea, es como vamos a hacer un chiste de Cintia todos los días a todas horas. Eso es el coraje que tenía. La iba a levantar de un grito. Roncas así porque fumas como perro. Ya traigo un ojo acá yo. Y Ernesto. Hasta allá los... Yo escuché, güey. ¿Qué? Desde la barra escuché. Estaba haciendo el desayuno en la mañana y... No, dije, escuché mal. No, güey. Mi querido Yair, se acabó el cuento de hadas para mi carnal, güey. Amigo, quite esa cara de aflicción. Todo bien, todo bien. Ah, sí, todo bien, todo bien. Todo bien. Ay, güey. Ay, qué gachos, me hicieron a un lado, qué cabrones. Alejémonos de la que ronca. Sí ve la cara de Yair. No importa, me duermo en la sala de afuera. ¿Por qué? Pues porque ya pusieron jeta de alguien en la cama. Ay, que la aguanten. O sea, también como que se sintió de que a mí me dijo, Se siente- qué poca que me dejaste. Discapacidad, como si estuviera como si estuvieran haciendo a un lado, güey. ¿Duermes profundo? O sea, a lo mejor no la vas a escuchar. Y si sí me tengo que adaptar, pues es lo que te digo. O sea, es un juego. ¿Me entiendes? Mira, hay gente que sí puede dormir con ronquidos. Yo no puedo. Pues si no, duérmete con las de estas y ya. O ponte unas de estas, unas agujetitas. ¿Yo? Sí, tengo trucos para mí. Tus tapones. Sí, tengo solo trucos. Yo trabajo en el petróleo, ma. Es como... Ernesto también ronca y aguanta la carrilla. Dice la señora que es bullying. No sé qué hacen en este reality. Sabemos que no se va a ver Y cómo pues, voltea. aquí estoy. Si también ya es bullying, avísame. Ay, cálmate. No, Nada más no, que no, las en cosas verdad, se o sea, dicen aquí. volvemos a lo mismo. Aquí. No venimos a estar cómodos de nada. Siempre termino arrepintiéndome y pidiendo perdón. Es lo que le digo. Ahorita que se viene, dímele en la cara y que no sé qué. Señora, ya le dije y se ofende. Pero te gusta sacarlo a esos momentos cuando la bomba está a punto de tronar. Pues que truena la así me explico. O sea, también no le tengo miedo a nadie. Por eso, güey, entonces, nadie está diciendo que tienes miedo. Al contrario. Nosotros nos dedicamos a ver la película, pero también sus expresiones. Y arrancaron riéndose y terminaron bastante serios. Cintia, ¿cómo viste la película? Pues mira, aquí la verdad es que somos una jauría de llenas. Algunas de pedigrí y otras no. Y la verdad es que aquí vinimos a sufrir al de al lado. Yo escucho gritos todo el día y son más horas que la noche. Pero muchas gracias al público, ya tienen un pretexto para seguirme mandando a la suite. Ese Pérez. Sí, no, pues lo que digo, o sea, no tengo por qué ocultarlo. La señora se ofende de algo que pasa día con día, al igual que los gritos. Entonces, pues, no tengo nada más que decir. Cintia, ¿tú coincides con esto? ¿Qué pasa cuando escuchas hablar Mira, a ese yo Pérez? decidí dentro de esta casa, hay incomodidades, esto es lo que vinimos a jugar, es un reality, esta es una de ellas. Y yo decidí que de todas maneras voy a llegar a la final, si el público me lo permite.
y que hay personas con las que me llevo mejor y aunque viva dentro de la casa no necesariamente tengo que convivir a fondo con todos. Bien. ¿Quién siente dentro de la casa que por este tema apartan a Cintia? Digo, levantemos la mano como una breve encuesta. Nadie. Nadie. Cintia, ¿tú te sientes apartada o excluida por esto en algún momento? Yo lo hablé ayer con el público, hablé la razón por la cual tengo la nariz rota en 3 pedazos, la gente lo vio. Fui víctima de un caso de violencia, tengo la nariz rota en 3 partes y no me la he podido operar por cuestiones de o estoy trabajando o tengo que pagar universidades. Entonces, pues, es como tener una, ¿cómo se diría? Como un hándicap que no lo puedo evitar. Entonces, yo pido disculpas por roncar, pero es algo que es inevitable. Y, sin embargo, hay personas que molestan y eso sí podría ser evitable, ¿no? Digo yo. Pero tú sientes que tú incomodas. Sí, me siento rezagada, me siento discriminada, claro. Okay. Por quién? supuesto. ¿Por quiénes? Pues todos los que viste hablando. Pues así. ¿No? Bueno, pero una cosa es lo que vimos y otra es